Hai, betemu baru kitai. Aku kemari macam tergantung kan vlog. Not really tergantung lah, cuma aku nadai madah ke kita maya aku pulai apa semua kan laban last-last nya aku pun sangat enjoy enggau bala kaban aku sampai aku lupa vlog. Enggau lagi pun handphone ku lowbat, so aku enda ulih vlog lah. Terus pulai ku kemari. So diatu aku ka keluar enggau member PBK ku ke bukai laban kami ka meli barang gift untuk PBK game ila. Ya, macam biasa begulai enggau aku menjalani vlog ku sehari tu. Video. Hii. Cantik filter. Eh, sit in front. Sep. Dah, dah, mana-mana aja. Kau. Ada duduk apa bonet je. Oh. Eh. You can No, iya ding. Ambil tau. Tak apa tu. Tu seal je. Ah, seal juga tapi ada zip. Ah, tu zip lock. Oh, oh. Ah, zip. Berapa? Tak berapa berapa ringgit yang dijual tu? Ini sikit. Oh, ha? sikit. Okey. Okay. Kita nak beli mayu. Kita dah beli 100 nya pieces ni. Betul. Kan? Lagi lu, lu Nanti nanti tahun baru, yang dah retai ke ya? Betul betul. Ya ke apa? Ha. Tu boleh simpan sudah. Yes. Kan? Bijak-bijak. Agak-agak lah uh, jenis uh, macam kita simpan Apollo, keropok kecil-kecil, uh, gula-gula. Bisa lubang. Oh, bisa lubang. Bisa pedaknya maksudku kan bisa lubang. Yang ni boleh nak Tu besar sangat tu. Ah, besarnya. Besar, pasal kau isi dia banyak lagi. Orang letak eh kotak tu. Over sangat tu. Kita nak bagi Oh, tapi tu tak ada okey lah. Ya. Itu kan bisa tanya oleh sancang kita ke thank you nya. Hmm. Oh. Itu contohnya kah? Oh. Ya, tu ada. Dengan harganya sekali. Hmm. Amat tu teh tak? Amat cantik. Tapi ni small business. Small business. Ini cantik. Oh, thank you kan. Ini thank you for celebrating with us. Ah, itu okey celebrating. Ada lagi oh, ni eh celebrating with us tapi different design. Oh, cantik. Which one? Ah, pilih. Banyak lagi. Pilih, pilih, pilih. Berapa ringgit eh dalam ni? Hmm. Nak beli yang mana? Putih all saya rasa putih. Mesti uh, matching kan plastik ya. Matching. Ha. Putih mana? Putih kan? Ha. Putih. Berapa? Eh, comel. Sebenarnya 50 lah untuk satu. 50. Ah ni 50 pieces. Yeah. Tidak bersesuaian. Telling thank you for celebrating. Beli es krim apa? Yeah, Matku. butterfly. Eh, ambil es krim mesti sikok ke belanja tu. Eh, ambil, ambil, ambil tak. es krim mesti sikuk. Hmm, ni apa? Aku kat cuba tu sandwich sandwich. Ah, nyak nyak sih lagi. Ah, yes. Nurul madah nyamai. Okay. Ngode deh kak. Nare. Oh, kamu dah check kah harga itu? Belum. Oh. By the way, seduaya bertanggungjawab uh, dalam PBK uh, sebagai benda bendahari lah. Duaya miga duit, so duaya yang kontrol belanja, duaya yang beli barang. Laban nanti baka aku, aku in charge game. Aku ngasuh duaya beli gift lah, ruti kena gift. So aku perlu melalui duaya lah nanti kau beli barang kan. Lain kak merit tu. Apollo. Apollo. Nadai ke mit nya. Tu enda kala mayuh ka. Berapa iti alam nya? 24. 24. Set bagi 20. Okey lah nya. Ah, cukup lah. Okey okey. Sige. Dah nya kerupuk mit ka? Lah kok malah saya yang bingung. Dah nya tu bila tu expired? Bulan 10. So 78 buka meli 20 pai pa pa selepas so okey. Tiga. Double decker. Okey. Oh, boleh tak kalau dengan Ah, boleh ke kalau mau makan ya? Untuk kita kan. Sarapan. Diatu aku cuba ka ngiga gula batu agi. Apollo bisi untuk jenis Apollo. Dah nya kerupuk udah diatu gula batu. Tu deh. Tu okey ka? Apa harga tu? Nama tadi tu nadai harga? Irwin. Nama kita nadai harga? Utai barang tadi tu nadai harga. Cukup okey. Tapi tak lantai. 4, 6, 8, 10 okey. Berapa itik dalam tu? 10 lah. Yalah. I think this should be enough lah. Lah. By 11:30 van hari tu. So by 11 kita berjumpa di tak lah. Okay. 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 So siapa apa? Ya. Plastik gift tadi udah kan? Banyak bawa barang. Okay. Ingat ke kita lah. Bolehkah kau ngemai bantu guling? Aku nulis tindak ada bantu. Ya kah? Oh. Bawa je. Tapi dia bisik kah? Bisik. Nadai. Kenapa lah? Bawa je. Eh, bawa aja. Bawa kalau kamu nak bawa. Bawa. Macam mana nyamai nada terkimbit. Bawa lebih lah sama sendiri. Ah, Nadai kau ngemai. anya lah. Ala ala dah ngemai termayuh baik je. Lepas gereja free. You can expect Ah, much. yalah. Set bantal ngau tilam. Bedsheet mai sendiri ah. Okay. Lagi dia gatal apa. Yalah. Okay, bye kak. Bye. Bye folks. Oh. Datuk kami on the way agai unit Ari ngau Abigail. Kami terus ka pack gift tu. Ngau tinggalkan semua barang ba bilik Ari ngau Abigail lah. Laban lagi pun dua ya kan bilik baru sekali buat ground floor. So ni berkira lah ngemai barang tu ni ke atas. I'm so excited for the Kapit trip tomorrow. Pergi lah. Kira pukul 11 lah kami perlu standby ba lobby. Ngau lagi aku kak packing barang. Aku kosong. Very carry pula. Baby. Oh, macam paranormal activity je. Agak ke tengok. No, dah lagu yang kau. Abby, kami datang nak beraya. Ya. Saya ada bubur itu. Saya suka ambil yang bubur. Cute sudah. Eh, ada lagi. Saya tidak main di raya tu. Nah, cute. Dramatik ya. Kuat sangat dia punya. Tada, semua udah settle. Udah bungkus, dan yang lu simpan tu. Tada, cantik kan? Area. Enough, enough. Ya. Enough. Sumbat semua apa apa? Kalau tak cukup minta lagi lah. Minta bikin apa? Minta duit. Minta duit bigel. Ah, belum. Okay. Aku dah pulai bilik. Nyadi diatu aku rasa aku ka packing barang. Packing barang ke bai ke kapit pila. Ah, I'm so excited ka ngagai kapit. Kami baru udah meli barang ba Medan Supermarket. Diatu kami ka on the way ngagai Bandung ka makai. Hmm. Aku recommend ai ngagai kita sedap ah. By the way, malam tu terakhir aku kawan ngumbe. Ha. Laban kan pergi lagu ke Kapit. Dengan 5 hari bulan ku pulai. Enggau 5 hari bulan pun ia udah pulai enggau tuai anak betemu. So last malam tu tuai kawan. Ah. Sedih sebenarnya, tapi ku ngai nyabai ya. Kami dah datai ba Bandung Cafe. Tada. So kami udah order, nganti teleport datai aja. Lagi kita meda nama te order kami. Lawak kami dah ka datai semua, nganti ke bukai ke. Dia tau baru datai sup si cucumber. Dia nya bisi buntut manuk atau ngosha tu. Nanti apa itik kan eh? Dua itik kan? Dia nya nasi. Tu ai ku, ku ngorder ai celap je. Laban ku macam dah bendar ngirup ai manis kemari. Macam ka sakit tekak aku. Sini batang dulu. Tiba-tiba jumpa dengan Rina. Cincin makan di top family ya. Ingat kena akak pelayannya. Oh, ambil orang ingat tak akak pelayannya Tek Rina. Dia tiba dari tepi situ ya. Ah. Macam ya. Ah, lama mak. Si Tek ge lawan pada datai. Makai je aku lagi. Kan kenapa mungkin tu? Nya, baru datai. Oh, bab lama. Dah dek asik ko dah tinggal mimit separuh hari. Hai. Apa ya? Oh. Kata. Jangan. Ngah. Mamam. Kenyang ah. Nyamai ge terempak dia tu. Enggak lah. Iya, kak kawan ka. Ya, just kak manja. Hah? Ndak pulai lah kami tu lagi. Nyaga dia aja. Miau miau. Miau miau miau. Eh, assignment udah siap kah? Titik titik dua banyak. Hah? Udah ready deh presentation. Apa lah dia tahu? Oh. Tidur tidur aja. Oh. I'ma need like two shots in my cup. Wanna get up, wanna get down. That's how I feel. So kami dah datai. Jadi dia tahu aku ka ukai aku ja Tuasha. Tuasha ka packing barang untuk pergi lo. Dan sarung tilam tu ke tapi sarung tilam tu pila lah aku nyimpan ya. Kak Dev banyak madeh mesti ngemai sarung tilam ngau sarung bantal rempu. Ngau garek ko nak mayu lah untuk 2 malam 3 hari berkanyak ngau sida toiletries ko lagi ngau sida skincare ko. So kita ngemas barang dia tu. Aku udah magi gari tu sepasang-sepasang. Tu aku plan ka kena ku ke church maya hari minggu nya sebedau kami pulai. Terus kena pulai lah tu. Udah nya tu kena ku hari enam apabila kami ngadu aktiviti semua lah. Udah nya kami lalu bisi bejalai. Nyin macam kena ku just bai ku extra aja lah just in case. Enggau udah nya tu sida tawil ku. Udah nya tu baju ku pun dua pasang bai ku kena ku tinduk laban kan dua malam din. Nya endur ku ngkah chawat ku. Okay aku agi. Tada. Oh ya, aku hampir lupa ke tu. Aku bisi meli tu laban aku ka ngemai uh, travelling size empu butul. So aku meli enam. Aku plan si shampoo, conditioner enggau shower gel. Udah nya tu aku ka nyimpan toner ku lah. Toner, udah nya makeup remover, udah nya nama agi neh. Udah nya sunscreen ku aku ulih ngemai tu semua lah sekali sebutul laban iya mit ja. Okay diatu aku udah bebilik mandi aku ka ngisi tu enggau sabun, shampoo apa semua. Cha-cha! Mula-mula aku ngisi shampoo. Ah, enda enda enda. Nibuh buka lah. Kitai pam nya ke dalam kan. Ooh. Macam best nya. Dah, dah penuh kah? Dah, ni mayuh. Okay, dah. Tok shampoo, udah nya conditioner. Okay, dah. Dah nya nama agi? Ah, shower gel. Oh, dah dah shower gel pun ku nya ka habis dah. Mau? Nak beli tu ka? Bekapit lah beli. Enti bangat habis. Butuh anak ke nya kena bukan ku nya. Okay, kau ngepam tu agi. Aku empu cleanser. Ni mayuh lah kan, separuh je. Udah, tu separuh je. Dah nya ubat gigi tu, bai habis lah pia lah. Nadai nemu magi ba gigi tu. Tu dia bisi ditu butuh kusung. Paling penting tu lah. Toner ku tu mesti simpan dalam tu. Dah. Dah. Ah, sium deh. Dah nya last. Nama kam teh kau ditu. Ngau aku rasa better ku engkah micellar water ku dalam nya lah. Dalam nya, dalam tu. Siap. Aku harap cukup lah. Apa tu nak cukup. So untuk tu ngau tu aku mai whole bottle lah. Nggak ada apa. Lagipun apa lah apa boleh buat kan. Dan nya dia tu aku ka packing nama ke. Ni pun mayuh lah baik ko laban ko pun akan make up macam light light je make up ko dah. Yes, simple je. Oh ya lupa dia nya tu ko ke. Ko body mist. Why is semut always nutu my beard? Semut always nutu your beard. Anda tengok kerja dia. So simpan ku aja lah dulu kan pila ku mutai ke baru ku kan nyimpan berus gigi ngau ubang ngelai ku ditu. Okay. So basically udahlah, udah di packing. Ya tep tep ya wala.